Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n gifio'n hapus Sion. Dyn y mewn am sbrin yn byd o eirio newydd sbon. Bip, bip, ydw i, a dyma fo pipo. Shwmai, bop, bop, bw, dyn y gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd. Croeso mawr i fyd. Y Cywion Bach. Rantir geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweiddan uchel gyda fi. 1, 2, 3 ac i ffwrdd â ni. Pili-pala. P, I, U, I. P, A, U, A. Pili-pala. Pawb i chwifio dwylo. Neidio lan a law. Dy'r randir geiriau gyda ni yn awr. Hooray! Edrych, Pili-pala. Ti'n gweld? Pili-pala. Pili-pala. Wyt ti'n gallu dweud Pili-pala? Da iawn ti. Pili-pala. Pili-pala. Na ti. Neu droi lawr. Stamp, stamp, stamp. Neu codio fyny ar y deg. Pili-pala. Gweidda gyda fi. Pili-pala. Da iawn ti. Pili-pala. Ti eisiau chwarae gêm? Ydw. Llaw yn y bag, i mewn â ni. Beth aw allan, i ti a fi. Beth sy'n fan hyn? Pili-pala. Dyma ni. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Pili-pala! Pili-pala! Pili-pala yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti.